tej tsis paub. Yawg Tsheb Tshaj los tom Suav teb los, ces yawg Tsheb Tshaj tus poj niam ntawd coj los tua pem Tuam Laj Tsoo Nquab lawm ne. Ces kuv thiaj nug hais tias ua, kuv tsis nug lub hauv paus, kuv nug hais tias ua yawg los li cas, hais tias yawg los thaum dej liab dej ntsuab los Tuam Laj Tsoo Nquab, pog los tuag, pog tuag tas ces yawg mam los ntawd los rau Phom Kaub Phom Ci. Yuav peb yuav cas mus txog Phom Kaub Phom Ci? Pog pem xa nws lawm. Ces tau ntawd los ces kuv thiaj nug hais tias ua yawg los tshwm qhov twg, los rau teb chaws Nplog no tshwm lub teb chaws twg? Los tshwm Phom Kaub Phom Ci. Yawg los txog teb chaws ntawd yawg los ua li cas? Los ces nug hais tias tsis muaj kwv tij Hmoob Vaj, ces Hmoob hais tias muaj yawg Neej Tsub thiab yawg Paj Yeeb lawv nyob puag tim Moos Keeb Qhais, puag tim Looj Dej. Yog li ntawd ces kuv mam tij ces ntshe kuv tau tsiv lawm. Ces yawg thiaj tsiv los txog rau teb chaws tid ces los nrhiav tau nais phoo yawg. Ces kuv twb tsis nug lub npe, kuv tsuas hais tias los nrhiav tau nais phoo yawg thiab yawg Neej Tsub thiab yawg Paj Yeeb lawv. Yawg Paj Yeeb mas yog yawg niam dab li na. Nim no los ces lawv txawm tias yawg Tshaj, koj tsis muaj poj niam ces koj yuav tus poj ntsuam ntawd, nws mus yuav txiv nws twb yug peb tug me nyuam lawm tab sis mas nws tus txiv tuag lawm. Ces yawg hais rau nais phoo yawg hais tias, kuv los tshiab kuv twb tsis muaj vaj muaj tse, mus hais rau poj niam yog coj mus nyob qhov twg? Koj txhob txhawj mas, mus hais rau ces coj mus rau tom tsev, coj mus hu plig tom tsev. Ces no thiaj coj mus hu plig tas ces hais tias kuv tsis muaj kwv tij, kuv los kuv tib tug xwb, ces kuv tsis paub dab paub qhua. Ces nais phoo los yawg tias koj txhob txhawj, kuv mam qhia koj. Cov lus no mas yog Pov Xaiv hais rau kuv na. Ces los ntawd ces thiaj qhia dab qhua tag rau kuv yawg ces kuv tsis nug hais tias ua nyob ntev npaum li cas, tab sis mas kuv muab xav hauv kuv cov paj hlwb mas twb yuav tsis ntev na. Ces thiaj tsiv ntawd los txog rau Xam Ces ces thiaj los yug kuv yawg rau Xam Ces. Ces kuv ho tsis nug hais tias tag nrho peb rau tus yawg ntawd yog yug rau tid tag nrho los kuv tshuav lo lus kuv tsis nug. Thiaj li kuv thiaj nug pog hais tias yog yawg Tsheb Tshaj ho khiav los, ho twb los nrhiav rau lawv es ua cas ho tsis nrog yawg Neej Tsub lawv nyob, es ho los dab tsi teb chaws mos mub mos mauj no. Pog hais rau kuv tias thaum pab tsis yuav kav kub kub ne, no tsa rau yawg Npliaj Yob los ua toj xeem ces teb chaws ua kav kub kub ces cov yawg lawv tias tsis muaj caij ua noj ces thiaj mus ua lub kam xwb. Ces yawg thiaj li tsiv los, ces kuv rov qab nug ib los ntxiv thiab, ua cas ho tias yog Nyiaj Tub thiab yawg Txoov Tub thiab yawg Zoov Txhim lawv ho yog yawg kwv tij los na. Los ho nug nug ces ho tias lawv yog kwv tij no ces thiaj pab tias thaum cov laus mas nug teb tau ruam los, teb kwv sab mas lawv tsis tau nug os. Ces nug teb tau ruam ces pog nram Kham Kawj thiaj yog teb tau ruam. Yog li ces kam hlob ces peb pha tsis nkawm Kham Kawj los. Ces thiaj los txog rau, ho hais rau kuv mas thiaj los txog rau Thoob Tawm. Ces Ces yawg thiaj tshaj ib tug me nyuam mob, mob ces txawm hais tias, yawg Txoov Tub thiab yawg Nyiaj Tub lauj, nej tsis muaj me nyuam ces nej mus nej lauj. Kuv tus me nyuam mob ces kuv kho me nyuam zoo kom kuv mam lawv qab na. Lwm xyoo 10 hli ntuj nej txhob tuaj tos kuv, kuv mam siv lawv nej qab os. Ces yawg thiaj tshaj yeej yuav mus ntawd tiag tiag na. Ces kho tus me nyuam ntawd zoo ces yawg thiaj tshaj thiaj li xa tau ob lub nra mus nrov rau nram Coom Thaum. Ces yawg thiaj tshaj rov qab los ces yawg thiaj tshaj mob mob hais tias ua npaum tshaj neej. Ces tas 10 hli ntuj ces rov qab sab laj rau pog hais tias, pog, yuav cas muab kuv cov tub ev hla lub neej Coom Thaum no mus, lub neej Txhos Kws no es mam mus tawm rau teb chaws Kham Kawm. Kuv cov me nyuam me me, kuv los los kuv mus los kuv twb mob tag npaum no, ces txawm wb tsis mus los yog wb tsis muaj kwv tij lawm, wb mus coj yawg Lis Tsav Thoj lawv ua kwv tij rau wb nrog lawv nyob. Lis Tsav Thoj mas nws lub npe mas hu ua Ntxoov Yeeb na, nws lub npe no mas yog Lis Tsav. Ces yog Nkaj Tuam txiv ntag os. Ces thiaj hais tias, tshuav lub nra ntag yuav ua cas, mas ntiav neeg mus ev no mas, ntiav xya las yeeb, ntiav xya las yeeb ces txhob mus ev ob lub nra rov qab los. Rov qab los txog ces kuj ho tsis noog hais tias ua cas ho tsiv los nyob tim Naj Txoos, kuj ho tsis noog. Tab sis pog tham rau kuv ntawd ces los nyob rau Naj Txoos. Ces yawg Lis Tsav Thoj los ces nyob nyob ntawd ces no kuv ho tsis noog hais tias ua los nyob ntev npaum li cas es kuv yawg thiaj tuag, kuv ho tsis noog los li no. Tab sis pog hais rau kuv tias los nyob nyob ces yawg mob na, yawg mob mob ces yawg hais rau pog hais tias, pog na, kuv cov tub tseem me me, yog kuv mob mob kuv tsis zoo ces tiag tiag mas kuv xav kom nej coj kuv mus tso nram ntawm hlob Txawv Suav thiab hlob Zam Nplooj lawv tsev os. Qhov niag ntawd mas nws zoo li no, lawv nyob pem no ces yuav kom coj yawg tuaj rau nram qhov tiaj no. Tab sis mas tsis muaj kwv tij, tsis muaj kwv tij ces yog li ces tshwm tshav qhov twg nrog qhov twg na, hais no. Cov lus no mas yog pog Txawv hais. Ces kuv tsis noog hais tias ua tshwm tshav es muab los rov qab tsis tau los, los pem qaum tsev. Kuv tsis noog lo lus no, tab sis kuv pog Vaj Tswb Muaj Chua ces Vaj Tswb los hais rau kuv tias, pog, yawg lub ntxa nyob pem qaum tsev lawm, peb lub quav tsev xwb na, ces muab los kiag rau pem qaum tsev, lub quav tsev nraum nrab. Ces tas li ntawd ces no kuv ho tsis noog hais tias ua yawg tuag ntev npaum li cas es pog thiaj li tsiv los rau Phab Hiab. Kuv twb noog pog hais tias ua cas ho tsis nrog yawg Lis Tsav Thoj lawv nyob, lawv yuav mus raws kwv tij ne, lawv mus raws kwv tij ces pog hais tias yog nej mus raws kwv tij ces kuv tsis tau luag nyob lawm, pog yog tus poj ntsuam lawm. Thaum ntawd ces cov yawg tseem me me no, loj kuv yawg xwb, ces thiaj tsiv los rau Phab Hiab ces, thaum los txog Phab Hiab ces no peb pog mas hu ua Mim no na, nws nyuam txiv mas hu ua Mim Nyiaj Lam. Koj yuav Mim Nyiaj Lam kheej, peb txog txog nws ces koj yuav Mim Nyiaj Lam tso, peb mam tsa cov kwv. Ces thiaj li yuav pog ces Pog twb tham rau kuv tias yawg wb los ua neej ces wb tig los pib lub neej ua ces wb tsis muaj kev txom nyem dab tsi, khwv tau nyiaj, khwv tau nyiaj thiaj los tsa cov kwv. Ces pog twb tham rau kuv tias yawg Txiaj Nplooj yuav, yawg Ntxoov Yias yuav, ces yawg yuav thiab ces lawv peb tug kwv tij ces yuav tib pab Hmoob xwb. Thaum cov los mas lawv ntse thiab, lawv txawm hais tias ua li peb rau tus kwv tij no txawm yuav yuav ib pab Hmoob los ua neej xwb. Ces thaum ua li ntawd na, ces tshuav Pov thiab Kawm thiab Txos lawv ces kom lawv ho mus yuav lwm pab neeg, es txhob yuav cov, es peb twb yuav peb tug ntawd ces tsum. Ces thiaj li kom yawg Tooj Pov thiab yawg Tsum Kawm nkawd mus xyuas Li Yau Nyiaj lawv ob tug phauj, ces thiaj nkawd thiaj yuav ob tug viv ncaus ntawd, Pov thiab pog Tsum Kawm nkawd mas yog ob viv ncaus. Thiaj tias yog li ces kom Txos ho mus yuav lwm pab. Ces yawg Paj Txos thiaj mus yuav pog no mas, kuv pog Naj Khees na, ntawm lub kuv yog Naj Khees no, ces thiaj mus yuav, thiaj mus yuav tau pog los. Tom qab no es muaj ib co teeb meem, qhov hais tias muab cov Hmoob Thoj ntxias khoob ces yuav pog Paj Txos ces pog hais rau kuv tias mus ces cov Hmoob Thoj thiab cov Hmoob Vwj nyob ua ke mus nrhiav, mus nrhiav tus qaib los ua qaib thiab tsiaj los Hmoob Thoj tsis kam, mus yuav tus npua coj los ua npua quav ntxhais los Hmoob Thoj tsis kam, mus yuav, mus nrog lawv yuav ib hwj cawv los twb tsis yog mus thov tawb, yuav poj niam ces yeej nqa nyiaj rawv ces koj mus ib hwj cawv los tsis tau. Ces thiaj tuaj yuav no niam uas Nkauj Txawv Lam Hlo, ces Tooj Ntxawg ces tuaj zij Nkauj Txawv Lam Hlo ces yawg Paj Txos lawv thiaj muab txias tshoob no, tsis tau pom dua ib co Hmoob yuav tias dub tag npaum cov Hmoob Thoj, es peb yuav cas muab peb cov ntxhais tua. Cov niag Hmoob no mas kev dub khaus no muab nws lawb txiav nws cua tiam tsis yuav, ces peb thiaj muaj ib co teeb meem qhov no, qhov no yog tau tias kuv yuav tsis tham kev zoo kev phem rau nej na, tau hais tias peb tsis mus txog Phub Kis ces kuv tseem hluas lawm, kuv coj poj niam, ces kuv yawg yuav ua tus nyuj dab uas txhaum kiag rau pom tshij tshaj ces, qhov cas yawg cia li hais rau kuv tias, Tub, kuv yuav ua dab, koj tuaj laig dab lawm. Kuv niag npua kuv tsis paub yawg, tuaj, ces kuv los ces kuv txhawj ces kuv hais rau kuv niam, yawg yuav ua dab, yawg yuav kom kuv mus laig dab, es kuv niag hluas nkaus kuv twb tsis paub ne. Kuv niam thiaj hais rau kuv tias, Koj mus ces kom yawg hais ua ntej ces koj mam hais lawv yawg qab xwb mog, es koj niag hluas nkaus koj twb tsis paub. Thaum ntawd kuv xav tias muaj txiv Nyiaj Yeeb, muaj kuv txiv, muaj txiv Tshiab Kaus, muaj txiv Tooj Vas, rau tug no ua txiv neej txhia no, es ua cas txib lawv ho txib kuv dab tsi? Ces thaum kuv mus, kuv mus tag ces kuv yeej muaj hlw thiab. Kuv mus tag ces kuv thiaj xav tias, o, thaum ntej los mus, yus twb tsis paub, ua cas yus mus laig dab tag ces, o, ntshe yuav tau tos rau noj mov tas, ib zaug tau noj mov tas ib zaug mus tsev lawm no ces kuv mam li rov qab los zaum nrog kuv yawg tham seb yuav ua li cas. Ces txog qhov kawg ces kuv thiaj los los tsev tag ces kuv thiaj rov qab nug yawg, koj, koj kom kuv kuv ua tab sis mas cov no kuv twb teb tsis tau ne. Yawg thiaj hais rau kuv tias, cov no nyob puag tom Suav teb xwb, tub, tsis yog cov nyob teb chaws Nplog. Kuv ua nyuj ntab kuv ntab no kuv ntab cov paj tsav yawg. Kuv tias, yog li ntawd mas koj puv ib peeb ntawd tseg rau kuv na. Kuv yeej muaj hlwb, kuv yeej paub hais tias tej niam tej txiv yuav tsum ua yus niam yus txiv mus ib sim neej. Yus yeej to taub tias ib hnub tsaus hnub nti yus ua cas hais tau cov npe na. Yawg thiaj los, tsis cuv los hais rau koj paub tias lwm hnub ces koj paub txij li cas ces koj ua txij li ntawd xwb. Koj nco ntsoov hais tias ib faj neeg tso ib faj pab, ib faj neeg tso ib faj pab, koj to taub li no xwb ces tsis tas ua ntawd. Ces thaum ntawd kuv to taub na, ces koj txiv koj hais li ntawd no kuv to taub. Yog tus tsis paub ne, kuv yog tus tsis paub ces tsuas paub txij li cas ces ua txij li ntawd. Yawg los tu lus, tu lus no tab sis mas kuv ncaim ntawd 61 ces kuv ncaim mus txog 75, kuv tsis pom tej niam tej txiv ua dab ua qhua, tsis pom lawv noj lawv haus, kuv mus nyob kuv ib qho, kuv mus kuv twm ne. Los xaus li no mas kuv tham cov lus no mas tsis yog kuv cem leej twg na, kuv tham rau nej tias ua cas kuv yawg xa cov dab qhuas no, cas kuv yawg tias cov pog cov yawg no nyob nram Kham Kawj na, es koj nco ntsoov es koj cov lus no kuv yawg tsis qhuas, tsis hais. Ces zoo li no ces kuv thiaj xav hais tias, yog ntawd twb tias yog kwv tij no cov mus nyob nram Kham Kawj ua cas ho tsis hnov yawg hais. Ces kuv tias, koj xav li ntawd ces ua li ntawd xwb los. Lwm hnub ces koj paub li cas ces ua li ntawd, cov koj tsis paub ces tsum. Cov tham los xaus no na, xaus no ces nim no kuv kuj xav hais tias, ntshe yuav tau mus nrog kuv yawg tham seb yawg thiaj tshaj lub noob neej uas los puag tom Suav teb los, yog los lub teb chaws dab tsi los, yawg thiaj tshaj txib hu li cas es ho tso tsawg tus kwv tij tseg rau hauv. Ces kuv xav hais tias kuv yawg tseem nyob khov kho, ces lub caij ntawd los kuv khwv khwv thiab ne, peb ua liaj ua teb ces peb tsis muaj caij nyob. Yuav hais sij hawm yuav mus zaum nrog kuv yawg tham lub noob neej, paub hais tias lawv yeej yuav tsis ua peb niam peb txiv mus tag sim neej na. Ib hnub txog lawv caij ces lawv mus lawv yuav tso yus tseg. Tab sis mas yawg tseem tau tau ces thaum ntawd ces thiaj kom ua lub tsev nyob ua ke os, tso qhov rooj rau sib twb, lub nyob tsis tau. Xav tias muaj sij hawm no mas nrog kuv yawg tham seb. Ces peb cia li ua thab ham, ua thab ham ces thaum ntawd ces tsis muaj caij nyob li, ib hnub mus ib qho, ib hnub mus ib qho ces tas 61 ntawd ces tau mus kawm thab ham rov qab los, mus tau cuaj lub hlis ces rov qab los ces los nrog lawv ua tsiaj peb caug tas. Kuv ces tuaj mus ces kuv ncaim kwv tij los txog niaj hnub no. Ces kuv thiaj xav tias peb zoo li no mas kom nej cov tub sawv daws, kev zoo kev phem mas kuv tsis tau hais rau nej na, kuv xav tias kom nej sib hlub. Yog nej mus ntseeg tus sab nraud ces lawv thuam peb na. Kom nej nco ntsoov li no, kuv tuaj txog teb chaws no nkag kuv pob ntseg, ua cas yog li cas Tsov nraud pheej rhuav tes. Nej tsuas mloog, hnub no xav kuv txhaj nej yog ib co tub txawj tub ntse, qhov zoo thiab qhov phem. Nej tsob thwm hais tias yog txiaj tshaj yog tus ho los tuav dab tuav qhua ntawd, nej tsob thwm hais tias ua ces txiaj tshaj yog nplua nuj na. Nej thwm hais tias hnub no txawm ib tug 1 dollar xwb tais, 10 dollar xwb tais, dab cov nraud txiaj tshaj. Tsis tas nej mus na, zoo li nej lub lav no ces nej mus, nej mus los mus tsis tau na, coob npaum li no yuav tas nyiaj pes tsawg. Ces nej tsuas hais rau txiaj tshaj tias peb tsis tuaj, peb xa nyiaj rau koj, es koj ua los koj mam hais peb paub xwb. Nej twb muab lub xov tooj nyob rawv qhov ncauj, ces kuv xav tias hnub no lawm kom nej txhob sib rhuav. Kwv tij, tus paub dab tsi los haj yam zoo, tab sis yog lub tswv yim los ho yuam kev los ho txhob chim, yog yuam kev los tej txhob chim thiab, peb txoj hau kev thiab tiav. Mas kuv yog nej tij mas kuv hais no xwb na. Hnub no kom nej sib hlub, nej puas yog hnub txhij tshaj yug mas nej hais mas, nej twb hais tias kuv pog thiab kuv yawg li hais tias txhij tshaj, txhij tshaj. Ua tsam no nej yog tsis mloog, nej mus nkag lawv khaub hnab, ces thaum ntawd lawv rhuav nej ntag. Kuv tuaj txog teb chaws no nej xav tias kuv los kuv xiam txhob moo, tab sis kuv tsis tau xiam. Kuv hnov tej lus no nkag kuv pob ntseg ces mob kuv cov hlwb los txog niaj hnub no. Kuv xav tias vim cas peb cov noob txhij tshaj twb tsis tuag, es ua cas mus nkag lawv khaub hnab, luag taw tes koj ces koj cia li mus ua xwb. Koj twb tsis paub hais tias ua kuv pog thiab kuv yawg lawv pom ua li ntawd, es cia li tias koj ua. Yog zoo li no peb puas yog noob txhij tshaj mas nej hais, peb muab peb pog peb yawg tsuj rau hauv av ces peb mus rub cov. Zoo li no niaj hnub no peb thiaj rau hu peb noob txhij tshaj ntawd na. Peb tsis tau cem leej twg, peb tsis tau cem tus kwv tus tij tus neeg tus tsav, tab sis peb hais txhais paub peb. Ces nej coj cov lus no mus xav na, mas keeb kwm ntawm peb cov pog cov yawg ces kuv twb nug tau hais tias ua yawg los tshuav teb los ne, yuav rov qab noog kwv tij yuav noog, ces tsuas hais tib los rau kuv tias rov qab no noog ces noog Txooj Kaub tuav niam ces yog yawg tsis tshaj tsev neeg. Kuv tias ua cas ho hais li ntawd, Txooj Kaub ho tuav niam tuav li cas? Yau thiab tus txiv muab niam los ua ne, thiaj tias Txooj Kaub tuav. Noog tau li no xwb na, tom ntej tom qab ces noog tsis tau tsis paub. Ces kuv hais rau nej no tej hnub no peb tuaj sib ntsib no mas kuv zoo siab, zoo siab. Hnub no lawm los nej sib hlub, nyias nqa nyias lub khaub khuam kom tau noj tau haus, txhob mus tub sab tub nyiag, txhob mus tham hluas poj ntug sev, txhob raug plaub raug ntug kom peb tej kwv tij ruam los nyob tas qhov ruam, ntse los nyob tas qhov ntse, tab sis tus ruam los yog tus hwm tus ntse thiab. Ua neeg yog tsis sib hwm ces nyob ua kwv tij tsis zoo mas tsis nyob. Txawm hais tias koj nyob deb npaum cas kuv nyob deb npaum cas los peb lub siab lub ntsws nyob tau ua ke. Hnub twg kuv paub tias koj ua dab tsi, koj hais tias kuv ua yam no, paub, sib hlub. Qhov uas nej yuav mus nkag los khaub hnab ces thaum tej laus twb tsis lus, txhob mus muab qaib qus coj los kaw rau cov qaib nyeg na. Me ntsis qaib qus tuaj ko taw ces, tuaj ko taw ces qaib qus tom qaib nyeg ces nyob tsis tau. Tsam no ces peb cov noob txhij tshaj ces yog li ntawd, qaib qus tom qaib nyeg, kom nej nco ntsoov. Hnub no peb tuaj sib ntsib no, tsuas muaj kom peb txiv noj qab nyob zoo rau tib niam tib txiv los sawv daws muaj. Yeej kuam sawv daws kom peb noj qab nyob zoo peb tib yam. Peb mus laib na, pog, yog Yog peb ib leeg tham tas li no, yog li Hlob Paj Nplias tham tas no, nej puas tsuaj hais tias ua twj twg muaj lus dab tsi? Muaj ces lawv twb tau mov no ces 12 moos peb noj su tso yom, tej tug dab tsi sawv so. Ces mas sawv muab Hlob Paj cov lus tuaj mus xav thiab uas no ib qho tseem ceeb sawv muab kaw rau lub tseg thiab uas peb noj su rau peb rov qab los sib tham.